Amin. Mari demahita. Mari hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na to mapalangit dohot tanoon. Amin. Tungi se madong aku di akka banua gijang, jala dukon niho, dangadong di halo mohon roh aku di tanoon, nak pemeru sibukku dohot roh aku. Sai debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-liling na haleluya. Maratang yang mahita, ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan, nabadia doho, pardosa do yang gohami, alai dio dingi hodo akan amarhaposa tuho, jala maporus tuho rohami, alani i rohami tuho, mangasahon asini roham, sayunang tulak hami sia julum, akub ni i leho dihami rohana girgir tumangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomo ni roham. Ala ni anakmu,
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Patik ni debata di hitaminggon ima patik parejolo satu patik paupaton patik parejolo audo Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganaummu jaladang jadi sumanonmu manangahana di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano iyang gotung gabi si sobaon manak siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata iyang gosoture dalanna ayo na humna do sogot akan amar sineang di goarna patik paupaton ingot hamu mapa badiahaw nari minggui dinanomari maulahamu nasa siulaumu alai angguari papituhoni Ari para diana ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposo boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe namangebati hutam. Ai dina nomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahenido ubaina di pasu-pasu debata Jehovah ari para dianan nai jaladi para badiai ido sahatna atau ngerak mangido gugu mahita tu adopan di debata ali Tuhan debata sai para gogoi mahami mangulaun nau bar tupati mi amin mare de mahita Amen.
Tata poti madosa tanagodang itu ado pani debata maratangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugona suatu dosan sitopa nasana adong paruhum natigor namanghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolma nopoti dosa nami akanahu ulahami marhite-hite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakatayon nami na sotore. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nungaing alani. Asir maroham dihami. Alede bata nami. Perdenggan bahasa jala para siroha doho. Alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodin porbadia itu rohanami be. Asa tarbain hami mangului ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan nguluan nasora sudah. Na pinar bagam diakana porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nungahu warsahi ho au marhitesian akka dosam. Jalanunga di joluani ho au marhitesian akka hajahatom. Au tutu. Au sadiri manelesei akka pangalosim. Alani hadiriyokku jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapom madi debatana di gijang. Amin. Mare demaita. Epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Lukas bidu 10 mamukka masan ayat na parjolo sahatu ayat na pawaluhon. Lukas bidu 10
ayat sada sahat rodi ayat walu tajahama marsika soring dungi dihatahon ma tunasida upama sada pabua ikot totong nasida martangiang nasotu palemba alai adong madi hutai parupuan na babalu naro manopot ibana madok pitoriau maralohon aloki alai upitori nama baluon ala nineng nyau atik beha ro ibana maun muse manggariang yau iya debata tuk sopitoranna ma akana pinilitna akana maju ibana arian dohot borngin tung pangerongeron na ma dinasida rapak mahita hudok ma dihamu magira ma pitoran nasida alai tagamod jupang anak ni jol maima haporseaon di tanoon naon rodi ido sahatna martua mana tumangihona tani debata jalana upeopsa amin mared de mahita Tahatidakkon maha porsiatai songonan di hatidakkon ni dong atas saha porsiao disadok porotibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama para gugono suatu dosan na temo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siato di porobadia andorak soha bubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal lo ibana dihau pinarsila na tua tubuan watoru dung tinanom namula mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lamu hundul tu siamun ni debata Jehovah
amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pa mamulak sogo tu tanoon manghumi halat na mangulu do na mate au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria to panyala Kristen akan na badia do dia sesani dosa do dihatai nama dok mula mangulu sogo daging dihalak nang mate do dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi kima lagu pujian nani suarahon ni ina Esther diuduti manno dohot ama shalom.
Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayuti hutma titing nama ragam Minggu 10 Oktober 2025. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu sapulaludung Trinitatis. Topik Minggu nungatakas huida bohini debata. 2. Kelompok Kortu Parmingguon tanggal 26 Oktober 2025. Pukul 7.30 Amahuria Ina Debora N Harmonik. Pukul 10 Lansia Ina Hana Ina Kamis Ama Jericho. Pukul 10 pitu Ina Esther Ama Salom N HKBP. Tolu ibadah minggu pukul 7.30. Di tanggal 26 Oktober 2025 nanengro hita mamake bahasa Batak. Opat pasahat ulos hatuaon. Di hari Minggu tanggal 26 Oktober naneng roon patu pahon niuriata do pasahat ulos hatuaon turuas nihuria ima amang situa MH Silaban tubuh 25 Oktober 1952 70 tahun sian sektor Kanaan. 5. Amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tasadarion patu paut tado papungu amplop diakoni sosial tapatu pamai di pelean na paduahon. Onom rapot sosialisasi penyusunan program dot anggaran 2026. Di hari Senin 20 Oktober 2025 di patu pado rapot sosialisasi penyusunan program dot anggaran tahun 2026. Pinangidoma tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia, dohot sude seksi naditolu Dewan, asaro mandohotisa, maringanan di gedung serbaguna mulai pukul 10 sia WIB. Pitu partangyangan sektor. Selasa 21 Oktober 2025. Korintus sektor, Judea, keluarga Hamanik Boru Panggabean, Kanaan, keluarga Insinyur Esi Manungkalit Boru Huta Barat, Galatia, keluarga Nyonya Siahaan Boru Lumban Gaol, Filipi, BPH, Philadelphia, keluarga W Manalu Boru Nainggolan. Rabu 22 Oktober 2025, sektor Sion, keluarga D Tarihoran Boru Napitupulu, Roma, keluarga Nyonya S Purba Boru Pasaribu, Nasaret, keluarga Nyonya Sianturi Situate Boru Purba, Kolose Situate Siagian Boru Simaramare, Bethlehem, keluarga P Barasa Boru Silain, alamat Boima Taida di Wartata Ganup. Walu Ruas Pida. Mulai Minggu tasadarion nungapida sian huriata ima keluarga Denis Siburian Inang Boru Dolok Saribu sian sektor Nasaret. Nasida pidatu HKBP Citra Indah Resort Citra Indah Jonggol. Walu Ruas Namoding. Nunga Jumolo Marujungolu sahalak ruas ina sian huriata ima Inang Odelia Boru Siregar. Tubuh di tanggal 1 Juni 1955. Moding di hari Kamis 10 Oktober 2025. Tutup usia 70 tahun 4 bulan. Nahina baluhon ni amang saut situmorang sian sektor Sion. Tatangnya kon maanggiat tumibu tarapul rohani sude keluarga na tininggal honna. 10. Tema Natal tahun 2025. Tema Natal 2025 ima Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Matius 1 ayat 21 rodi ayat 24. Onma tema Natal di sude perayaan Natal seksi Duriata. Allah yang gosup tema di pahobar bema tu kebutuhan di Ganup seksi. 10 sada malam puji-pujian dohot penggalangan dana Rayon Tolu. Di hari Sabtu 25 Oktober 2025 tapatu pado rangkaian kegiatan pesta Gotilon ima malam puji-pujian dohot penggalangan dana Rayon Tolu sektor Judea, Betania, Galatia, Korintus dohot Kanaan. Maringanan di gereja mulai pukul 10 pitu WIB. 12 amplop sagu hati tu pendeta Esron Baktiar Tampu Bolon MTH.
Di hari Minggu tanggal 26 Oktober naneng roon, patu paut tado papungu amplop sagu hati, si pasahatota tu amang pendeta Esron Baktiar Tampu Bolon MTH. 10 tolu, Titing Marbagas, Titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Ivantinus Pasaribu, anak ni halak amata Saladin Pasaribu nahinan, tubuh ni halak inata Meyer Boru Aritonang. Alamat Jalan Bakti Abri Gang Adul RT Tolu RW Walu nomor 76, Kelurahan Sukamaju Baru Tapos Depok, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Orwana, Elprida Sepriani Manulang, Boru ni halak amata Nudin Manulang, tubuh ni halak inata Ramona Boru Simanjuntak. Alamat Rawa Kalong Tapos Depok, Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tar pasu-pasu di hari Sabtu sada November 2025 di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Titing Paduahon, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Wandi Jan Simon Simarmata, anak ni halak amata Dorasman Simarmata, tubuh ni halak inata Sere Borugultom. Alamat Kapling Anggrek Loka nomor 20 Citayam, Huria HKBP Cimanggis, Distrik 20 Walu Deboskap, Maringanan di Graha Ronatama Depok. Ibadah dimulai pukul 10.30 Niuluhun Niopui Eporus HKBP, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Domutusi tuaka nanaing madohoti acarai asa didaftarhon ma tu parhalado di Ganup sektor ta. Tuaka ruas naukap rohana pasahaton donasi tu panitia boima di pasahat marhite rekening panitia tahun transformasi BRI nomor 721 0010 256 18532 alai di Papua Matu Parhalado asa dikonfirmasi tu panitia. 15 Rapat Pendeta Hatopan mamuka di hari Senin sahatu hari Kamis 27 Oktober 2025 di Patupado Rapat Padita Hatopan nidohotan nisude Padita HKBP domutusi borhat do Padita Tanah 2 madohoti rapoti. Saplonom ruas torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 12 Oktober 2025 godangna 850 sia halak. 17 ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 50 halak, ulang tahun pernikahan 8 keluarga. Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode 26 Oktober 2025. Hatani debata napasi kopon lasni rohamuna tarsurat ti Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupa kamudo manang dia pe dipangido rohamuna. 10 pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria di bagasan mingguan sada kepala keluarga godangna sia100.000 rupiah. 10 sia pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguan opat kepala keluarga godangna 1.050.000 rupiah. Maulia tema di pasat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan Oktober 2025. Tuaka naso pasahato dope taingot maamanginang makarikoton pasahato sa ganup bulan tuhuria marhite Parhalado sektor tabe. 20 keuangan Huria. Huria sia juta 487.300 rupiah. Pembangunan 1.227.125 rupiah. Sentralisasi sia juta 125.275 rupiah. Godangna
10.400.500 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi, aka peleani asa dihubungi ma tupar halado radedo hami padenggaton. Songoni ma titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata ma peleani bahen sangap di guarna. Marede mahita laos di somna tapasahat pilihan sada a dohot sadawi. Yesus Damini debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhutna damang dainang dok sude akka remaja naposo napungu di bagasa tikion adorang sohu pasahat hatani debata
alaon padua halio mahami makobasi di tonga-tonga ni huriata HKBP Cimanggison. Alai dang salam molo hupatadau muse diriku ala torop dope naso manadau atik pe adong na manadau tik doho na alang-alang manadau. Alani upatadau madiriku ya hami namargoar Aris Suhendro Panjaitan dainang pangitubu nama dugo kami boru simanuk galit jala nama ngalap hami do nahu alap hami boru nirajai ima boru pakpahan oma napijil di joloon gitu. Jala inang simatua nama nubuhon boru nirajai boru napitupulu jala di basa-basa untuk hatta matu hami dua dana bawa na parjolo margoar Elroy Judika Hasiholan Panjaitan si nomor 2 na margoar Eleazar Josia Haholongan Panjaitan jala hami nuaeng makobasi di HKBP Distrik 28 Deboskap di distrik Songon Sekretaris Distrik jala pos rohanami di tugas nai baru di hami di Distrik 28 Deboskap di Pargugui jala di Patau mahami ala posodo pe hami songo padita di tonga-tonga ni HKBP ala ni las rohanami di parjupangata mang do inang saya tuhat tama nama masu hita horas ma dihita songon hatani di bata di parsaurata imanan yenet sian buku sada Musa bidu 32 mamukama sian ayat 22 sahat rodi ayat 32 ujaha homma tuhita tapayuti hukma di bagasan rohata songonoma di dok disi dungi hehe ma ibana borngin nai di pangarahom ma jolmana na duai dohot na poso na buru-buru na duai dohot anak na nasapulu sadai laho manaripari hatariparan jabok jadi ditogi hom manasida patariparhon di batang aeki di partaripar manasa na di ibanai dading maholan si Jakob jadi Roma sadahalak marsiranggut dohot ibana rodi buha siang ari alai dung di ida dang leak tuduk sa si Jakob di soro masoitna jadi gedul masoit ni si Jakobi di bahen parsirangguton nasidai dunginin na ibana ma palua maau ay nunga buha siang ari alay ninna si Jakob ma dang hupalua ho da jolo di pasu-pasu ho au dunginin na bawai mamaddo ibana isi do guarmu si Jakob do ninna jadi ninna bawai ma dang be si Jakob do honon guarmu si Israel nama ai dialohodo debata doho jolma jala monang doho dungi manuku masih Jakob jalaninna uapa boa maguarmu alai ninna ibana ma buasa matung sukun sukunommu guarhu dungi di pasu-pasu ibana disi jadi dibain si Jakob maguar ni parsiranggutoni Peniel ay nunga takka suida apala bohini debata jala malua todiki dungi dinasal puan nai pinieli bisar mamata nyari di ibana HP mekatekat ibana dibain soitna alani ido ubain so di pangan hala Israel urat doldol rasi rasa nuaing ala disoro pardomuan ni soit ni si Jakobi ido sahatna huriana hina holongan di bagasa tota Yesus Kristus sudedo hita hea marbeda tahe
Heado hamu marbeda kainang. Hamu kamang? Iya. Remaja na poso pernah berkelahi? Pernah. Alai di sude na masa dihita kamang inang remaja na poso na pungu di son. Adong do pakorhonna. Ada yang membuat kita harus berpersoalan. Tetapi di dalam persoalan itu yang diinginkan oleh Tuhan adalah unang adong be dihita nagabe dang adong roha hadamion. Ala takas do parsuru ni debata tu si Jakob. Ala marbeda do ibana dohot abangna dohot dahangna si Esau. Perbedaan na dang ala namar sigulut di dia. Alai ala adong do para kalakalon di si Jakob dohot si pangototoi. Di ototoi bana do abangna ditiki na mabuat hak kesulungan. Ala memang hahang naipe dang pola dipardulihon taringot tusi. Na paduahon di pauto ibana do si matuana manang tulang na silaban. Adong do marga silaban tahe. Aledang silaban halak bata kate. Laban do. Di oto ibana doi. Alai taida makamang do inang atik pesongoni pangalahon ni si Jakob di pasu-pasu Tuhan debatado ibana di akap perdalanan ni ngoluna. Molo tajaha di bidu tolu puluh sada ayat 10 tolu takasma parsuruan ni debata tu si Jakob. Dung diulahon nasida roha nama ngototoi do nama rakal bukas manasida sian hutana borhak matu bagas ni Laban tulang nai jala disima ibana mabuat boru ni tulang nai na duai. Alai Roma Tuhan ni madok tu si Jakob. Mula mau. Tu huta hatu bumi ala disido akka keluargam. Adong do dua pilihan na ikon gabe pergumulan di si Jakob. Mangoloi parsuruan ni debata dohot ahana adong didirina do dipardagingonna ala takas do diingot ibana molo mulak au pajupang do dahakku pamateon na mau. Maka dia bergumul, apakah aku pulang mengikuti perintah Tuhan atau aku masih di dalam ketakutanku. Ala takas do songo pribahasa di Indonesia ya kamang do inang. Berani karena benar, takut karena salah. Ala dirajumi ibana do hasala anak. Ini salahku. Aku telah merebut hak kesulungan berkat dari abangku. Tapi Tuhan mengatakan pulanglah. Di parsirangguton ibana mai. Dia bergumul, tetapi ada persoalan yang belum selesai dari dirinya. Atik penunga di jou debata disuruh debata ibana mulak alai hok dope roha pangototoyena di dirina. Maka dia membangun strategi hajol mauna. Dia buka strategi untuk berdamai. Na parjolo di paborhat ibana do istrina na duai dohot akka ianakon na nasa pulusadai dohot akka hatubanna. Maka dia berangkatkan alek tading do ibana on songok kita do kamang do inang halak batak ayadong do dihita nama rumah tangga naso diului manang direstui na torasna. Ketika kita mau berumah tangga tetapi rumah tangga kita itu tidak direstui oleh orang tua. Ido makana adong istilah na jolo gabe mangalua.
lawi mana tu sada huta manang adong do duhita nahea manang adong di tonga-tongata nasalalaka ditiki lau marumah tangga dau ibana sian atorasna dau ibana sian keluargana alai disadatiki disungguli de batama rohana pikiranna asa mulak ibana manopot natorasna ditiki dia maya kamang do inang ditiki sorang ma pahoppu ketika lahirlah anaknya maka dia beranikan untuk datang ke hadapan orang tuanya jala ido na dipikiri si Jakob molo husuru do aka ianakokku dohot boru nitulangi nang hualap asa songonna mobung marohana marnida na upasahat tunasida alai di bagas rohana dang tenang dope dia merasa tidak tenang dia mengatakan beh molo hupajolo inatakku dohot akka ianakoku sotung dipamate maka dia mulai lagi strategi kemanusiaannya kalau begitu aku kirimkan juga dengan hartaku ainamora doa puasa dang hupasahat dohot artakih siapa tahu dengan ini dia mulai memiliki hati yang terbuka untuk mengampuni dosaku jala taida mai kamang do inang diturpuk ta sadario parjolo do dipatari parhon ibana ale tading do ibana disi alai puasa tading ibana ala adong roha biar roha hatahuton daku boto dihita kamang do inang do remaja na poso adong do roha biar dihita adong do roha biar adong alai biar na marsala do hamu manang napa biar hon biar na marsala do ala dison marsiranggut ibana tu dirina ala ma biar situtu ibana ala ni hasalaanna maka dia tinggal untuk bergumul karena rasa takutnya bergumul sudedo hita pasti adong roha biar ada ketakutan di dalam diri kita karena kita mau melihat masa depan dunggabe natoras marukil do hita nuaeng di akka ianakon bagaimana pendidikannya, bagaimana masa depannya kelak, mau jadi apa dia. Marukil do hita kamang do inang. Ala di parukilot tai unang lupa hita. Dang dirita na marukil disi. Bukan kita saja yang mau bergumul sendiri. Jangan pakai pikiranmu, jangan pakai kekuatanmu, jangan pakai apa yang kamu tahu untuk bergumul. Tapi pakailah kuasa Allah ido asa dipataridaho dison namar siranggut do ibana doho debata wah marsiranggut do makamang do debata manang nahola pikiran muna do dipangasau kamu di parsiranggutom muna di portibion buah do amo kinang marsiranggut do hamu do debata manang marsiranggut do hamu mamikiri portibion hola mangasahong gogomu. Bagaimana dengan remaja Naposo yang hadir saat ini? Apakah Anda sedang bergumul dengan masa depanmu, dengan sekolahmu dan mau jadi apa kamu kelak? Tapi ingat, jangan engkau bergumul dengan pikiranmu, dengan kekuatanmu, tapi bergumullah bersama Tuhan. Karena di sini dikatakan jelas pergumulan kita itu akan membentuk kita berjumpa dengan wajah Allah. Pajupang dohok buhini debata. Wah, amang inang di parukilo muna salilingon. Nunga di idahamu buhini debata. Nunga dipakai lalahok kamu nadi dongani debata hamu saliling mangulu.
Jangan-jangan sampai dengan saat ini kita belum pernah melihat wajah Allah. Dakuboto ditiki borhat hamu siap bagas munabe, sahat tu bagas joron ni debata, masuk kita tu parmingguon sadarion. Sudahkah melihat wajah Allah? Karena kita datang ke gereja ini mau melihat wajah Allah. Manang na berbeda dok. Na adong dihitan waing. Moloro tu gereja bohi ni debatado di idahamu manang bohi ni perbeda do. Bado amu akamang do inang. Bohi ni debatado di idahamu manang bohi ni perbeda. Karena banyak sekarang orang yang datang ke gereja tidak merasakan lagi wajah Allah. Karena semua sudah mengatakan, ay molo tu gereja au, gabe tabba do dosaku. Songoni do hama kainang. Ay molo tu gereja tabba dosana. Baru hama kamang. Molo tu gereja hamu tabba do situ hukumuna do bebanmu. Daw. Ola cede do ma na mangalusi, na asing nai makilala do pe. Karena ini persoalan iman kita manginang. Kehidupan orang percaya harus bergumul, tetapi bukan menyerah. Molo hujahan aking tikting munai, takas do tolu heli mahamu mabain malam puji-pujian. Berarti di tanggal 25 ima terakhir ate. Wah, bergumul do hamu di sini. Bergumul. Alai di bagasan pergumulan ni las do rohamuna sonari. Ya. Karena di sini bergumul bukan menyerah, bergumul bukan tidak bisa melakukan apa-apa, tetapi bergumul kita harus memenangkan pergumulan itu. Ya. Dung tanggal 25 diuduti muse pesta distrik. Wah, bergumul kamu nggak maretong-etong nuaingon, kan? Ay molo adong sakumuna sebulah siamun nganeng tipis nama siamuni sabola habirang ngamatubugi ya. Jalan waing dipergumulkan. Tanggal 2 pengeluaran, tanggal sia apa lagi itu kan ala tanggal sia November marpesta masih gotilo siya kamu waing ya. Pergumulan kita tidak selesai, tetapi tidak ada pergumulan yang tidak ada jalan keluar. Marsiranggu do hita di sia kamang do inang. Dung selesai tanggal sia November non, tong do marukil hamu. Itu kan pabor hatton. Ido pe. Itu kan. Wah, adong persiapan muna pabor hatton ni. Itu kan. Bauna ngatong kolan adong alai ikon takas itu kan dung selesai pabor hatton marnatal nama jadi nuaing ngahu bereng pe buhimuna kolan mangetong-etong nama ya berapa persen ke sana berapa persen ke sini berapa persen ke sini alai ingot hamu akamang do inang song parsirangguton di si Jakob dia mengatakan ketika dia marsirangguti dang di paloas ibana songon ibuti alai do ibana ahado tu suruh-suruan nih sebelum engkau pergi berkati aku jala itape songoni do atik pe marukilau atik pe godang hata hutokku atik pe godang akka na ikon si pikiraku di portibion unang pasobuau Tuhan ale pasu-pasu ma au jala hita jo maka tidak kona kamang do inang ngapi ga tau kamu marhaga bipi adong na 50 tahun adong na 70 adong na 100 tahun di son
Tangan untuk PAT, ya. Ketika kita bergereja, di situ kita sedang mengasah iman kita. Molo nungamar HKBP hamu. Di HKBP itu ujian yang paling berat. Karena di HKBP banyak uang. Uang ini, uang itu, uang ini, uang itu. Ido makan godang do arsa di ruas di hurian di HKBP holan uang. Alai suku-suku nami tu hita salut nakamang do inang. Adong do ruas ni HKBP marbogus ala ni pasahaton tu de bata molo ido di hati dako kamu tutudo naung di idamu bohini de bata alain waing bere kamu jo pardopahan ni habirang muna do siamumu takas do di idahamu bohini de bata di si manang gabe tebba do par kilo muna mamereng bohini dongamu wah ay molo nga buhay hamu mekel mamereng pardopakan ni dongan berarti tebba do pasu-pasu ya kan ala ido na diigil de bata kalau banyak orang berjumpa di rumah Tuhan dang paru kilo be idaon nasida di pardopahan ni dongan na ikon bohini de bata do ola pajupang gimana dongan nai na marsakia di bana di jabu na adong paru kilo kian di mana di jabu na adong perbedaanan hian do inata di jabu na king holan rotu gari jaon magoma akka namasai hola di ida bohini dongan nai sonang nai nunga huida be bohini de bata unang atong rotu gereja hola di bereng bohini dongan na taba arsakna hola pajupang di joloni pitu torsera na mangupi rotik ala di bereng bohini dongan nai ngaketat ya senyum na pedang adong holan rap hudul hape sa sitong na hudul pe ibana asa songon na marhosa jo saotik ala na nadau jabuna siang gerijaon hape holan hudul ibana na ditangi oli mana ungut ni dongan na musi so tu ngarong songon ya kamang do ina apalagi molo hita na marmingguon so tung di idahmu persoalan hola di bereng dongan na nasolomoro aku mamirengi hola di bereng situana imara do hape marageda buasa manaking auro ina muse so tung merdu hita kamang do inang ya karena kita datang ke gereja itu bukan untuk mencari kesalahan, kekurangan, tetapi kita mau mencari wajah Allah. Ikonido, ikom peniel do bagas joroni di batao. Aku sudah melihat wajah Allah dan nyawaku selamat. Ikonido. Ala takas do di padan narobi, dangadong nabui marnida bohini de bata. Molo di ida bohini de bata, mate. HP ita sonari didok ikon idau muna do baga bohini de bata jala ido di hati dako si jakko nunga takas huida bohini de bata jala malua do todikku. Bagaimana dengan kita ngabui taida bohini de bata boy do hita marnida bohini de bata nuain di bagas jorot tahun karena wajah Allah itulah yang selalu menyertai kita. Daku boto di ingot tamu do tang yang pasu-pasu di tiki pabor hatok kita lahu mulak tu bagas tabe di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mau baru dapat dua di dok di sodangi bohini debata napatuluhon di dopakon debata mabuhina jala dua do bohini debata na pinasahat tu hita ditiki di pasu-pasuhi disodangi bohini debata do hita dinalaho mangula aka ulautai asa unang bohina murhing alay bohi na marsinodang jala di dopakon do bohina tu hita asa dia asa unang tahutak kita songan edeni ama shalom itu ama salom tahe itu unang holan mangedeon Jehovah partano bato aku itu tahe
Jehovah partanu batu aku. Ya, molo catat naking di doko disi dang humordit. Ya. Dang ganggu. Baru napa dua hon dang mabiar dang hatahuton. Ala ahado dang hatahuton ala Jehovah do partanu batuak. Ibu ita edehon sonaria kamang ala naung di ida do bohini debata. Bagaimana pemeliharaan Allah dan bagaimana kita mengakui iman kita kepada Tuhan. Soang-songoni di ina Ester nakingate. Ketika kita melihat wajah Allah, hola sadakata do naking nahu surat. Jaga dirim. Dang raus, dang kaluar hata nasohata, ala dijaga dirina. Karena menjaga diri itu adalah memperlihatkan wajah Allah. Dakya murhing bohini debata. Ahape persoalan dang langsung sahera jeruk purut bohi taon. Hati-hati nang. Unang diida dongammu sehera jeruk purut pardo pahammu. Ikon songon jeruk lemon do. Hati. Ido. Mulus. Ya. Ai molo minar bohim. Pasu-pasu doi di dongammu. Dah. Suang songoni dia kaama. Unang terberkerut jidat. Ya. Holan Buddha do naboi tolu di sonna. Do di son. Tidik nate. Alai molo halak na porsia di Jesusi ikon binar do bohina. Hola pajupang doho dongan torlas do dongan nama dok ibadah molo dang adong amatasianu nggak rame ikoni punang hola roiba tor di dokon ngarobi amatasianu bah hehe mahita. Ya, jangan. Jadilah berkat ala disideng dohonon ngahuida bebuhini debata. Jala anon mula sianon so tungadong be nama rungut-rungut. Unang adong be nama retong-etong. Ate. Ingatlah semakin banyak engkau memberi kepada Tuhan, semakin banyak juga berkat Tuhan. Dang tasadari akamang do inang, etok kamu. Boy marsikola danaki. Boy tupa sude na dijabui. Boy sukop sude akan nabinay muna di huriaon dang gogotay. Padonganion ni debata. Apapun yang kau doakan, Tuhan dengar. Tapi cara Tuhan itu berbeda. Cara Tuhan itu berbeda. Dang carata na binay ni bana, alay cara ni debata. Ya. Ay godang do tangyak takamang do inang. Tuhan, ditiki sahala kau, naing ma di paroho, dongakku na burju, di pata ridahod debata tu hita. Ketika kita mendapatkan jodoh, songoni malas ni rohani natorasi, songoni malas ni rohata. Tajakom mai gabe dongan saripeta, dung ro dongan saripetai. Tung adong piga-piga tao dang adong parbue ni pardongan saripeon martangyang do pehamu akamang do inang martangyang dipangido hitama Tuhan lehon diau parbue ni pardongan saripeon ay adong do dihitama dokon Tuhan lehon tuau parbue ni pardongan sarip alay iko burju mulodang burju unang adong dileho Tuhan ni do tu hita kamang do inang alay dung sorang mai alay dung pergumula di halak batakon molo lebur marsak itu kan songoni do pehamu molo adong pe songoni berarti dang di idahamu bebuhini debata ay pangidua tadile hodu parbue pardongan saripion adong di doko kamu iko bawa da tuhadda molo dang bawa unang dang adongi. Mau perempuan, mau laki-laki itu adalah pemberian Tuhan. Jadi di pasak debatama, dung magudang di ida ma, agay mang jugul na yan akoki.
dibedai mayanakonna ai burjuma hopang anak ni sianunan dang songon anakku na musih dibadik-badik ko ni mana mayanakonna do yanakon ni halak HP ibadah na mangidui marhiteta tangyang na dung dibering mamuse nilai na abang ya anak ni siadunan juara kelas HP yanakok kula soto ina muse sotung amang inang olo disipata di bait Tuhan ni paru kilo dihita alai dang ta ripu ima dalan di bata lau melatih iman kita olo disipata dipakai di bata na juguli gabe hasea haduan jala ido las ni rohani akan tua-tua sinuaingon dah ala mamereng hajugulo niaka yanakon na jolo HP dun tano parserahan dijupangin atorasna di ida maputona agah ayah diga ko situa puang mamereng hajugulo mi dang mungkin ko situa alai nuaing gua segabi situa puangin na bereng itu mau dikatakan oleh Tuhan bahwa banyak orang yang tidak nyangka dengan perilaku kita tetapi Tuhan pilih kita dan di situ kita mau mengatakan di sidobohi ni debata nahwida. Ya, jangan pernah merendah, jangan pernah kecewa dengan apa yang diberikan oleh Tuhan kepadamu. Manangah apa dilihat debata syukuri. Ate, unang adong na holsoan. Jala di bagasa tikyo nakamang do inang rikok dihita. Molo nunga sorang dak dana ikot tangnya kota do lahu mabain guarna. Ya, walaupun kata Indonesia mengatakan apalah arti sebuah, tapi nama itu sangat penting. Ai zaman sonario do kamang do inang dang ngadong gugu ni gereja, dang ngadong gugu ni padita, dang ngadong be gugu ni situa laho manggati guarni dan lagi. Muluna jolo di masa misionaris holan ro danaki di pasahat laho terdidi hola dibereng warna taronggal Roma paditai dang si taronggal be warna mulai sadarion ikon si Peterus itu kan margati warna molo dihita daong gabi gudang ma aka opung mabain majo guarni pahupuna pe maul itu kan dibayar magwarna si Mikael Roma opung na Mekel ya kan jadi baik kamu mah karena nama itu adalah doa nama itu adalah harapan maka jadikanlah nama itu sebagai peringatan itu makana lasya do rohani opungi nga di karang-karang ibana be guarna dung marhasohotan aka ianakonna mapajuwoku na tabu adong manambawen saluhut asa didokon opung adong manamabain guarni aka pahupuna sinami asa dijomay mana opung boh jago nai itu kan gabi sudi mamadokon opung nami gitu kan jadi sotung ya tangiang doi alani takasma dihita kamang do inang ketika kita sudah berjumpa dengan wajah Allah maka siaplah untuk dirubah siaplah untuk dibentuk dan siaplah untuk menjadi yang Tuhan kehendaki maka Yakub memilih aku akan terus bersama dengan apa yang dikatakan oleh Tuhan dan biar diau be naupayu tihut alai parsuruon ni debata nama dok mulak maho mandapoton keluarga do huta hatu bomi sekarang kita pun demikian unang be diingot-ingot tamu aka paru kilo nih unang be diingot-ingot tamu aka pengeluarani alai ingot tamu ma ai ugo dang do pasu-pasu ni debata nata jalui jangan pernah bermimpi kita menjadi orang yang tidak menjadi berkat manang sadia pe unang adong nama dok be gudang nai pengeluaran on down semakin banyak pengeluaran semakin banyak pintu Tuhan untuk mengisi kembali apa yang sudah kamu keluarkan ya. Jadi unang adong be namur hingan nomulai sianoda ikon ceria ya ai molo lam godang do suasuan ini marperbue
gudang do halak makasih holi alai molo gudang do hita gabe suasuanan namar parbue alai holit ingot tamu gari hau namar parbue molodang ngadong na mendangguri dakasya parbue ni apalagi jolma molodang terdanggur ibana di akasinamo na ingot tamu akamang do inang so tungdang gabi pasu-pasu hita gabi pusa-pusa nama si hataan nama itu kan percuma mamorai tolu mobil na 1000 kos-kosan na alin ang gua hape dangadong pabainan na so tung songoni ikon takas ma dihita kamang do inang nunga mamora hita nunga tarpasu-pasu hita alani ikon boy do dayon ikon boy do gabe pangurupion unang adong na diate ya ay situope ngaluja be hamu pe ruas ngaluja ala di halujau tai ikon boy do hita rak minar rak marlas ni roha ala ni marhite hata ni debata hidupilah identitas kekristenan kita karena wajah Allah telah kita lihat maka tunjukkanlah di dalam wajahmu adalah wajah Allah kenalkanlah Allah melalui perilakumu kehidupan kekristenanmu unang adong be dihita nama bain dang ditadda debata alani pangalahota unang adong be parsalisiat dihita ala naso adong naboy si bainota unang adong be namangguturi unang adong be memangarsahi alai si bain las ni roha mahita saluna kamang do inang asa disima naing idaon ni debata ay hita ianakonna jala hita ianakonna marnida bohini debata amin martang yang mahita maulia tema di masa rohanami diho ali Tuhan nama dongani mamasu-masu kami tarulilas ni roha kami ali Tuhan di parsauran nami di bagasa tikion nunga huida kami bohini debata alani naing mahami marlas ni roha ala nunga huida kami ho ali Tuhan di parsauran namion naing mamulak kami di bagasan ria-ria dohot las ni roha ali Tuhan dinalaho pataridahon ay hodo ali Tuhan na mangurupi kami ay hodo ali Tuhan na paluahok kami jala hodo ali Tuhan na mamasu-masu kami juk do kami ali Tuhan mengadupi akka parukilon juk do hamil ituan mangadopi aka arsa ni roha ditonga-tonga ni ngolu parumatanggaon ianakon do dia ka perkarijuan terlumobi ali Tuhan di akka humaliang namibe alai saluhut na ali Tuhan di pargogoy hodo hami la humadala ni ngolu nami asa taruli hamil ituan di panidangyon nami namadok nunga takas huida bohini debata jala malua do todinami alani ali Tuhan marhite naung huida hami bohim naing margugu hami ala naung dipatauho hami ali Tuhan mangulahon saluhut nai di pasu-pasuho ali Tuhan saluhut ruas ni huriam HKBP Cimanggison sian danak sahat tu akka nama tua dilehoko sadani roha dilehoko las ni roha dilehoko ali Tuhan togu ni hapor siaon asalam marsaringar maali Tuhan barita naulimi marhite ngolu parange dohot akka hata suang songoni ali Tuhan tuho mahupa sahat hami disude ruas ni huriam dia kana marsahit dia kana marsa roha suang songoni ali Tuhan dia kana marlas ni roha dina marningo di akka ari hatu tubu ari pardongan saripion dohot ari nama jalo akka las ni roha pos roha nami ali Tuhan tuho mahupa sahat hami asa ho mali Tuhan napa sauton do na mangalehon akka pangiduan di tonga-tonga ni ngolu haporsyon ali Tuhan gudang situtudo ali Tuhan anaing si patupaon ni huriam
marhite aka warta manang tikting naung dibaritahon pos rohanami ali Tuhan molohodo dongan nami say tulus do saluhut na ali Tuhan tarpatu pahami ala gogo na siyak koido ali Tuhan hu pangasahok kami ramoti ali Tuhan dongani aka parhaladom asa sadar rohanami laho patupaon pakubasyon nami hobar tulomo ni roham hobar tu tohonan naung pinasahak mo tuhami suang songoni di akka padita na makubasi di tonga-tonga ni huriamon say patau pargogoy parbisuki manasida lao padaritahon do pasahaton akka nauli na denggan di tonga-tonga ni huriam HKBP Cimanggison asiro hamali Tuhan pardosa na godang dohami urasi mahamili Tuhan sian hadosaon nami asa tama hamili Tuhan gabi habauran di pasupasum di bagasan Kristus Yesus martangyak kami Tuho amin tapuji matuhata tapasahak ma piliata Ooh.
tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluho cileo-leho na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nileho mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa hupan rahasia kami pilihanon. Pati bulhon harajau mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileu-leu mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarm. Sai Roma harajaum. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Di sodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tu todim.
ngol